Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. Antouka, nou, sa va trankil. Gadé on bèl ti kaz kè sé moun-la fè an Gwadloup. On est sur le bic de résistance du CHUG. É nou avè dé pèsonèl swanyan sispandi ki kay ba zòt dé zenvitasyon pou wikenn-la. Donk, i ni on envitasyon, kon misyé Clavier ba zòt toutalè, pou dèmen maten, 1é mé, mé nou ni osi dé randévou pou an show mòd dèmen aprémidi. Alò, nou kay koumansé avè madanm Roseline, ki ka ban nou randévou-lasa pou le show mode. Bonsoir, bonsoir. Byen bonswa, é kòman té ka di'w, salutations respectueuses pou lansanm a moun an péyi an mwen. Il faut d'abord ke nou palé du fait ke nou té pou fè show mòd-lasa, jòdla, 30 avril, sé té on dat ki té arété é òganizé. É sé vré k'avè zafè a entanpéri-la é lapli-la, i ni dé moun ki éfèktivman ni trapé dé ti pwoblèm a kaz a yo, notaman akòz dè dlo ki monté. Nou pé ké rouvin anlè sa, mé sé avè on énòm rèspè ba sé moun-lasa ke nou rèpòté manifèstasyon-lasa a dèmen. Ékout, sé on biten ki entérésan, piske sé déja sé 1é mé, sé on dat senbolik. Épi, alantou a 1é mé, nou kay mèt on pé a lonè sé moun-la ki ka pasé dé moman trè difisil, sé moun-la ki an rézistans dépi on ti moman adan parking a CHU Lapwent. Alò, ka i pasé? Sa i pasé, sé on biten ki trè nòb é trè bèl. Claudia Portecope, ki ni laboutik Les Créateurs, é sirtou Man Kémé, Kémé ki sé on designer, ki ka travay dans le monde entier. Yo mété yo ansanm é yo désidé ke yo kay fè on lantou alantou a boté. Alò, kòman, a pa boté sèlman, boté ou ni on bèl lenj anlè, ou boté ou bèl, ou ka pwomné, non. Mé sé sirtou on boté an konsyans. Alò, sé pou pa valè a sé moun-la, paske kanmenm, sé dé moun ki ka travay adan dé sèvis a lopital dépi dé zanné, é du jour au lendemain, pou révandiké prézans a yo, yo té oblijé piké, ou sav sa. Donk la, yo on jan dévalorizé sé moun-la é fè an sòt konsi yo pa ni métyé ankò, mé yo ni on métyé. É métyé a yo ka déwoulé adan on konsyans, é nou an boté, jou-lasa, adan on défilé ki ka òganizé pa Kémé èvè Claudia. On défilé de mode, i ni on tit, konsyans, rézistans, tou sa ou vlé, mé tou sa sé an boté, é nou ké fè sa, é sa ké koumansé a 16 è. Mwen ka di'w on biten ki enpòtan, sé lè nou di'w i ka koumansé a 16 è, sé a 16 è. Alò, fo pa moun konprann ke yo ké rivé a 16 è, i ka koumansé. I ka koumansé a 16 è. Donk, sé on dat é sé on lè a rètyenn pou dèmen. Sé dèmen, donk, 1é mé a 16 è, anlè bic a rézistans, an parking a CHU, é sé ké dé enfirmyé, sé ké dé èd-swanyan, sé ké dé sèkrétè médikal, sé ké doktè, sé ké moun ki alantou a métyé a lopital-lasa, ki ké défilé é ki ké palé yo dè konsyans é dè boté, é sirtou dè valorizasyon a moun ki, malgré tou, konnèt sa yo vo é ka yo pé fè pou péyi a yo, antouka, adan priz an chaj a la santé é a laksè o swen. Donk, an ka rédi'w, rètyenn byen, dèmen, anlè bic-la, a 16 è, on zafè a konsyans an boté. Mèsi, mèsi, madam Roseline. Alò, jis akoté, nou ni misyé Michel Gérant é osi doktè Mona Edreville ki kay èspliké nou, ben, ti kaz-la ke nou montré zòt la an débi a vidéo-la, ben, ka ki kaz-lasa. Yo kay èspliké zòt ka ki, nou koumansé pa misyé Michel Gérant. Bonswa. Bonswa, pèp Gwadloup. Bonswa. Alò, nou té ké vlé kanmenm, an ka mèt mwen èvè Mona é tout gwoup-la, dè ni on ti pansé, on gwo pansé menm, a sa ki rivé bonmaten-la, kè ni dé moun ki pèd fanmi a yo, pèd on manm, on Gwadloupéyen, adan lézentèmpéri ki fèt. Donk, nou ka voyé on gwo fòs ba yo pou di yo kenbé rèd, sa difisil, sitou dè mannyè brital konsa. Donk, nou ni on gwo pansé ba yo. Alò, an té ka di pa rapò a kaz-la kè nou fè la, sé on kontinuité adan travay-la kè nou mèt an plas dépi sa, yè nou fè 10yèm édisyon a Lakou Santé. Donk, nou mèt an plas on rajou, on éléman dè plis ki kay pèmèt mèt moun an kondision, similasion, pou yo abityé avè nouvo sistèm dè santé-la kè nou kay mèt an plas la. Vwala. Excellent. Alò, akoté, nou ni doktè Mona Edreville, nou ni doktè osi ki té osi yè swa avè nou pou miting a misyé Séba a Sentàn. Sa té fò, sa té pwisan, sa té wo, sa té bèl, paskè té ni on bèl linité. É tou sa ki fèt andidan larèl-lasa ké mennen, après la pluie, le beau temps, ké mennen dé bèl biten. Lè nou sòti la, éfèktivman, lapli tonbé, lapli tonbé anlo, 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 anlo. I lavé, malérèzman, kon di Michel, i chayé dé twa moun. É wi, nou ni on pansé pou fanmi Gwadloup ki pèd on manm a fanmi a yo. Ké ni bèlté apré. Ké ni bèlté, sa té trè, trè pwisan, sa i fèt yè a Sentàn, èvè Kémi Séba, ki ban nou onlo fòs, pa sèlman pou lé swanyan, mé pou tout pèp Gwadloup, pou fanmi a lé gran frè é pou lé gran frè. I ban nou kouraj, kon nou, nou ba'y kouraj, paskè a chak fwa i ka vini isidan, i ka santi on pwisans an Gwadloup, é i trè fyè dè vini an Gwadloup a chak fwa, é sirtou la, davwa i vwè dé moun ki an rézistans kont lenjistis. É sa sé lètmotiv a'y, rézistans kont lenjistis. É sé sa nou ka fè isidan dépi plizyè mwa. Wi, nou sé dé swanyan kè yo anpéché travay, dé swanyan ki désidé kè yo ké lité kont la dézimanizasyon. É adan menm larèl-lasa, nou rajouté, wi, kon di Michel, on pyès a konstriksyon an nou, é ki sé on kaz, on kaz de la vraie vie. Otila, nou ké pé montré an kijan pou nou viv lè nou malad, an kijan pou nou viv pou pa nou malad. Sa sé pédagoji aktiv, sa ka fè pati dè lédikasyon a la santé. Ké ni onlo biten ki ké fèt an kaz-lasa, nou pé ké di tout oswè-la. I sòti fèt, é nou sav byen kè avan ou rantré, avan ou palé dè on kaz, ni on rityèl pou nou fè, é nou poko fè'y. Donk nou pé palé ankò. Mé sa ké fè pati dè Lakou Santé. Lakou Santé. Donk, nou ka ba yo randévou o 11e Lakou Santé. Ce sera déjà le 11e Lakou Santé. Est-ce que ce sera toujours vendredi prochain ? Wi, mèsi Mika. Wi, alò, Lakou Santé, vandrèdi pwochen, ké ni on fòm patikilyè davwa i ni onlo biten ki ka fèt an fen a wikenn-la. Ké ni Lakou Santé, mé i pé diré tout jounen-la, davwa ké ni le défi vocal Résistance, ki ké bay lavwa o CAC, au Centre des Arts Maryse Condé, èvè les résistants artistes et les résistants de la santé, yo ké chanté ansanm, ansanm pou nou menm, ansanm pou pèp Gwadloup, ansanm pou les résistants, é yo ké ban nou frison, asiré pa pétèt. Donk, vandrèdi swa, pa konsékan, nou ké fin pi to pou Lakou Santé, é konférans-la kè nou té prévwa fè le soir, pétèt nou ké fè'y lavèy. Donk, an sav kè ou ké bay lavwa asi sa. Sé on konférans ki atandi, davwa sé on konférans ki fondal pou nou pé konprann poukwa nou malad konsa. É sé doktè Edreville Ségo ki ké fè konférans-lasa. Non a konférans-lasa, sé Le sang rendu amer par le sel, ou la genèse de l'hypertension artérielle chez les Africains des Amériques. É tèm-lasa, ében, i an koérans èvè sa Kémi Séba di nou yè adan mitin-la. Merci, merci à vous. Ében, lézanmi, zò ni tout lé zenfòmasion. Donk, zò ké ni randévou bientôt. Dépi doktè Monel Drainville é misié Michel Gérant ké di mwen konsa, nou pé vini montré zòt andidan-la, jan yo ké aménajé, yo ké fè le rituel pou zò pé sa vwè andidan-la. Sof kè antrètan, zò ké pé vini osi vwè yo o nivo di Lakou Santé pou pé sa pran lé zenfòmasion avè yo. À bientôt, les amis. Tchao !